Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nmr maqnae bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 8 yawnyir 5 nae 17 keuvni, Yeqsur Kaqpaqnaqhawq meuq-anr ir-anr ngae, guirzaq 100 ghaq-euq aqyuif tiq ghaq aqyawf jawrgar lar-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq kuirshir lafshir shir-awr, gawrdui dui-eu awr irkanr ga geuf-eu mae laer aerlar-euq mae. Ngar oe haw lavtaq naeq ma laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoerngae, guirzaq deuq-euq aqyuif ghaq aer-eu, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr ngaq-euq nymr uqmov hageuf paq-aer maqgeur-a. Nawq dawq tiqdawq taef-aer biflaf nar, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar jir guirmr zaq deuq-euq khoertav aqyuif geufluf haw, tiq ghaq-anr ir yawq laer aernar, ir haw, dzaq-ir tiq ghaq-anr lar yawq laer aernar, lar-eu mae. Nawr jir ngaq-euq zaqkhav-anr taqler yawq laer dawq bif nar, taqler taef-a laer aernaeq-euq mae. Yeqsur khoer-anr yagaq ngae, zanqdui dui ler haw, aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu deuq-anr, Ngar nawmaf-anr aqdir aqma aernaeq nya. Heulof-aer huiq-eu nuijan Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer ngar maqmawr haw-aq siq. Ngar nawmaf-anr paraer naeq nya. Mqtav mirkhanq-anr dzaqbyawr lawr gar, Aqbyaqhaq, Irsaq, Yaqkov naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirghawr nae zaf-eu laer, nanrmanq dawqpae nanrma dovkhaeq paw nae nanrma gakhaeq paw-eu tsawrhaq ghawqmyani lar taef-a. Aerkhawf, mirkhanq khoerkhanq-anr-euq tsawrhaq deuq-anr-aq, zanrtsuif nyiq ghae-eu gar bijawr-ir haw, khoergar sheuq cef taeq-awr ngoerngoer-aer yajawr-ir taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoernar, guirzaq aqyuif ghaq-anr tov-aer ngeur nar, of-ir yawq. Nawr jan-eu mirnae, nawr geufmawf-eu lof-aer bipyeuf lar yawq laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aernaeq ngae yaq-anr, aqyawf-euq zaqkhav khoerghaq taqler-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq, yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 12 jawr-eu jawrnan dzeur khof nan. Aernae iqnan aqdui ghaq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf maqter-eu nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 8 yawnyir 15, yawnyir 5-anr nae 15 keuvni guiqghae-euq ma. Aqgar jeq garkawv nga laer ngeur nar, guirzaq 100 ghaq-anr jeq mrluf-eu aqyuif ghaq, aqyawf guirzaq tiq ghaq jawrsar maqdov ni irkanr jawrluf-eu gharduq, aqyawf mawrdo lar-awr nae Yeqsur Kiristu-anr tanqshar lar-euq garkawv aqdui-aq yagaq ma. Lawrlaq, iqnan Yeqsur Kiristu aqyawf ha aqgar jawrluf-eu nga, Kaqpaqnaqhawq meuq-anr jawrluf le. Kaqpaqnaqhawq meuq aer deuq gar teu-aq, aqdui-aq Gaqliqliya lanr lafkhoer yawr huiq-eu meuq, nyiq meuq smr meuq jav-eu lafkhoer nae tiq meuq pyeufler. Heu meuq yawhuiq smr meuq aqdui jeq nga laer ngeur nar, Kaqpaqnaqhawq, Bethsaida, Korazin laer aer-eu meuq, meuq meuq nga le. Aernae Yeqsur Kiristu tiqkhaeq maqtaq ni ir-awr ir-eu lar-eu irtsaev lavtsaev-eu jawrduq jir ni-euq ngeur le. Lawr, aernae Meuq meuq ma ngeur nga lor, maqngeur nga lor laer aqdui ghaq aqgar mawrnya nga laer ngeur nar, guirzaq 100 ghaq-anr joe mrluf-eu aqyuif aqtsu jawr-eu gar hawle laer ngeur nar, Kaqfaqnaqoq naeq gar tiq ghaq aqdui ghaq yawrma-aer gardanr tsoeq-eu meuq tiq meuq, yawrma huiq-eu meuq tiq meuq aernae lawrlaf, aqdui lawr dzoeqdzaq mr-eu pawdzer nae jir ni yawrma-aer lawr aqdui ghaq gardanr tsoeq-eu meuq tiq meuq laer aqdui ghaq sawr nya mae. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui ghaq jir shar sawr haw lawr, guirzaq jawr-eu jawrduq, guirzaq 100 ghaq arghaq ni-eu jawr-eu jawrduq laer aer-eu meuq teu meuq-aq, aqdui ghaq lawr dzoeqdzaq mr pawdzer nae garkawv maqhuiq lawnmr, aqdui aqsur-aq guirzaq guirzaq teunav teunav myav-aer bijawr nmr maqbijawr-a. Heugar heu jir ni aqdui ghaq Kaqfaqnaqoq meuq naeq-aer tafler nae, Kaqfaqnaqoq meuq-aq, meuq meuq ma meuq yawhuiq aernae, aqdui ghaq lawrlaf mirkhanq naeq-aer tafler-eu dzoeqdzaq mr paw naeq-aer tafler nar jir ni, aqdui ghaq yawrma-aer garkawv huiq-eu lawrlaf meuq meuq ma tiq meuq pyeuf-eu laer aqdui ghaq yasiq-euq le. Aernae lawr, nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga laer ngeur nar, guirzaq 100 ghaq-euq aqyuif geuf-eu ghaq garkawv aqdui ghaq shar sawr le. Lawr, guirzaq 100 ghaq-anr hawteq hawpir-eu laer aer-eu tiq-aq, gar yawhuiq le. Aernar gar yawhuiq mirnae aqdui aqjeq ghae ta. Nymq-mr Irsaqleqlav mirkhanq deuq-aq, Lawrmaf tsawrjeuq nae dzoeqdzaq mr taq gar yajawr luf-eu nmr, Lawrmaf sanqpaq deuq nae dzoeq mrluf-eu lafov aqyawf ha yajawr luf-eu aryamq pyeufle. Teumirnae guirzaq 100 ghaq-anr dzoeqdzaq mr-eu aqyuif geuf-eu ghaq Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjov-ir maqpyeuf nya. Lawr, tiqjov-ir maqpyeuf nya. Aqjeq janr mirnae nga, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-aq, yawqha tsawrjeuq tsawrca-anr yawr gaq-eu tsawrjeuq laer aqdui-aq tedov nmr. Hae, dzeurlaf-euq lawrlaf smq nan oeqnan ngae nan, aqdui-aq Irsaqleqlav laer lawr, Iraq laer-euq, Irsaqleqlav laer Iran laer-euq aqdui-aq beuv-euq lawrlaf beuv-euq. Aqjeq janr mirnae nga, aqjeq mirnae beuv nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu Irsaqleqlav-euq aqyuif aqtsu deuq-aq aer nga, Iran-aq lawr nuclear laer kur-eu aqdui-aq yawrma ghaqkhav-eu lawr, miqbeuv lafbeuv lawrlaf aqdui-aq maqpov dov-aer, janrdov-eu myawq dov-aer yurluf-a laer aernar, Iran aqjeq aer nga, ngamaf tov lof miqbeuv maqsiq janr laer maqngeur laer, miqdzaq bibya gharduq dovbya nya gharduq zmq laer janr taef le laer aqyawfmaf tov lof aer nga. Aerkhawf ni-euq maqngeur-a, aqdir dir ma javluf mae laer Irsaqleqlav deuq-aq paq tov lof noeq nga. Teumirnae aqjeq janr taq-a lawr, heu Iran deuq yurdov luf-eu miqbeuv deuq gar teu-aq, aqdir dir ma aqdui-aq pyaeq le laer ngeur nar, khoernae ba aqdui lawr, aqjeq nga, Japan meuq-eu lawrlaf aqdui-aq America nae pyaeqlar-euq lof-aer, aqnmr nymq laer kur nga lawr, aqda nuclear laer kur nga, aqjeq paqsaq arkiv nae nar lawrlaf. Aernar deuq gar teu-aq aqjeq ghae taq pyaeq ghae nar, aqdui heugar khoerkhanq-anr lanr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-aq artanr maq-ir keuvni lawrlaf, artanr kirdov keuvni aqdui-aq ir ir-euq dawqtawvluf shirjir nya-eu jeq nga, teunav ni khav-eu nga. Aqmyanni jaqlaer nae lawrlaf, aqyawf-euq saf-eu ghoer jaqlaer nae ir ir-euq aqdui-aq shu zaq-eu deuq jir ni shir nya, maqshir nar jir ni aqdui-aq zir maqbaw ni jir ni tov daef-ir nya. Aqtov lof ghae nga. Nar-eu aqjeq janr mirnae Irsaqleqlav deuq-aq beuv nga laer ngeur nar, aqyawf ha-euq mirkhanq-anr beular nar, aqyawf-aq tsawrjeuq, aqyawf-aq mirkhanq byov-ir nya nga laer guv mirnae-euq beuv-euq le, lawrlaf beuv-euq le. Aermawf-aq, aqyawf ha tsawrjeuq tsawrca-anr gaq mirnae, aqyawf-aq mirkhanq gaq mirnae, teudeuq nae-aq bi lavsaef, teudeuq nae-aq bi ghaq le laer, aqyawfmaf jir ni haeq tov lof khaq nae beuv caer caer-eu jeq pyeuf le. Lawr, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-aq, yawqha tsawrjeuq tsawrca-anr yawr gaq le, yawr gaq-eu tsawrjeuq pyeuflar. Teumirnae nymq-mr lof-aer tov lof-aer guirzaq 100 ghaq-anr ya haw teq ya haw pir-eu tov lof-aer gar yawhuiq-anr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr, Yurdav tsawrjeuq-anr aqda bi janr ni laer ngeur nar, heu guirzaq 100 ghaq-anr bawq mr-awr nae, aqyawf-aq maershuir shuir mr-awr nae aqjeq janr nga. Yurdav tsawrjeuq laer Lawrmaf tsawr sanqpaq-anr beukhof-ir nya nga. Lawrlaf, Lawrmaf sanqpaq-anr beukhof-ir nga. Teumirnae tov lof-aer mr yawq, aqjeq Yurdav tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tiqjawr-iq maqbi lawr, aqcawq tsawrjeuq-anr maqngeur nar. Aerkhawf ni gar aermawf-aq jeq nga laer ngeur nar, tov lof-aer-euq aqcawq tsawrjeuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur-eu tsawrjeuq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrjeuq lawr, Aernaeq-euq, Yurdav-euq zanr maqmr-eu, maqcaw tae-eu tsawrjeuq khawfni-euq, iqnan arnavni yawqha-euq lafov jawr-eu aqyawf ha-euq lawr, aqnyir deuq-anr arnavni ghawqshaq gaqnya nga laer heugar bishar sawr mawf-eu le lawr laq, bishar sawr mawf-eu le. Aqjeq teumirnae nga, aqyawf-euq guirzaq 100 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq jawrsar maqdov jawrluf-eu, aqdui arzaq lawnmr, aqdui dirma yawqha guirzaq deuq-anr ghawqshaq maqgaq lawnmr, aqdui aqlaf ov jawr-eu aqnyir deuq-anr ghawqshaq maqgaq nar, tiq ghaq jawrsar maqdov nae tiqjanr ghoe tser ghoe ghaq jawr-a siq laer, aqdui-aq haeq teulof ngaeq-eu tsawrhaq jawr-eu, tov ngaeq-eu tsawrhaq jawr-eu. Aernar, teulof ngaeq-a lor laer ngeur nar, teulof maqngaeq-a. Tiq ghaq khawfni tiq ghaq aqyawf-aq haw tiq haw pir naeq-eu. Teumirnae, khoer tiq ghaq jawrsar maqdov gar larhawr nae Yeqsur Kiristu-anr tanqshar naeqlar-euq, aqyawf ha tsawrjeuq maqtiqkawv nga ler-aq, zanrsanrkhof maqtiqkawv nga ler-aq, arnavni-euq lawrlaf nuigaq keuv-eu nga laer aqdui-aq gar haw tiv lawrlaf tsawrjeuq maqtiqkawv le. Aerkhawf ni heugawr nar-eu gawr-eu ghaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq jir ni pyeufnya taef-a. Teumirnae jir ni, iqnan aqjeq janr nga Yeqsur Kiristu jawrgar lar nae tanqshar lar-euq aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kiristu jir ni lawrlaf nymq-mr tsawrhaq yaq shiqshaq Yurtaq le taq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-euq shiqshaq Yurtaq le mirnae, aqyawf nae tsawrjeuq tiqkawv mirnae jir ni lawr tanqshar lar peuq jir ni ngeur taef-a. Yawjeq majeq, heugawr narluf ghaq Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur lawnmr, nymq-mr guirzaq 100 ghaq-anr jeq mrluf-eu aqyuif teughaq jir ni lar nae Yeqsur Kiristu-anr maqtanq shar lar peuq ghaq lawr. Aqjeq jir mirnae nga, aqyuif geuf ghaq jir ni tsawrjeuq maqtiqkawv, zanrsanrkhof maqtiqkawv, nar ghaq jir ni tsawrjeuq maqtiqkawv, zanrsanrkhof maqtiqkawv mirnae maqlar peuq ghaq lawr. Aerkhawf ni iqnan lawr, aqyuif geuf ghaq zanrsanrkhof maqtiqkawv, tsawrjeuq maqtiqkawv nga ler-aq, heugawr narluf-eu aqnyir ghaq lawr, Yeqsur Kiristu nae tsawrjeuq tiqkawv, zanrsanrkhof tiqkawv mirnae jir ni tanqshar lar-euq jeq ghae le lawr. Heugar ghaq jeq aermawf nga laer ngeur nar, aqyuif geuf-eu deuq, ardov geuf-eu deuq, sanqpaq geuf-eu deuq, aqdui-aq nuima yadawr le, nuima yadzer le, nuima yamuiq le, nuima yashawr le, lawrlaf, aqdui-aq ghawqshaq gaqnya-eu jeq, noeqtsaq naeq nya-eu jeq yapyeuf le. Aqdui tsawrhaqzaq nya tiqpav, ngaq-euq tsawrjeuq maqngeur nga, ngaq-euq zanrsanrkhof tawq tsawrhaq maqngeur nga laer-euq hawhawr-euq arnavni shaq khawf maqcaw jawr. Aernar caw jawr le laer ngeur nar, ngaq zanrsanrkhof geuflar, ngaq tsawrhaq geuflar laer, heulof-aer khav-eu, heulof-aer maershuir shuir-eu yawjav nmr. Heugar kaiq-eu jir ni tiqdeuq-aq nar, Yeqsur-euq zaqlanr le laer aer aer-euq lawr, Yeqsur-euq dzan le laer aer aer-euq, aqdui-aq shaqzanq deuq-anr jawryar maqjav ni haeq nmr lmr ma maqbaw jir nae shaqzanq deuq bidov nar, aqyawf ha zanrsanrkhof maqgeuf le nar, laf maqdaq laer maqsiq-aer teulof khav nga. Daq ga lar paq ghae-a, shafdawr lar paq ghae-a. Lawrlaf, heugar heu-aq, Yeqsur Kiristu-euq nuinoeq maqngeur, Yeqsur Kiristu zanr maqngeur, Yeqsur Kiristu-euq mrjeq sharkawv maqngeur le deuq nar teughaq lawrlaf, mrluf-eu deuq jir ni sharnoeq daq ga lar-eu Yeqsur-euq dzan zaqlanr le laer teulof ghaq cawr kar tir aer-euq haeq teulof janr-eu deuq gar teu, aqda guiqdawq nmr aqdir aer ma le lawr. Jeq teumirnae nga pyeufluf-eu nga lawr, nymr ghawqmya canr le lawrlaf, guiqdawq zaqlanr laer uiqdaq-euq aqda Kaqtawvliq zaqlanr, guiqdawq zaqlanr laer maqaer, Kaqtawvliq zaqlanr uiqdaq nae khoer jir nae jawr-eu shaq mirnae uiqdov nae jawr tiqjawr, aqyawfmaf jawrgar jawr-ir nar, aqyawfmaf zaqlanr maqgeuf nar maqbi jawr laer maqsiq-aer lawrlaf, heulof-euq jaqmyawf myawf maershuir shuir nga. Yeqsur Kiristu iqnan teulof janr-aq lor laer gar tiqpov shar sawr. Aqda guiqdawq aer-eu, aer doer nya lor laer dirdanq caerdawq caercawq shar-eu nya lor laer gar shar sawr. Yeqsur Kiristu, nawr aqcawq tsawrjeuq, aqcawq zaqlanr lawrlaf, ngaq zaqlanr maqgeuf lar nar, nawq-eu aqyuif-eu ghaq-anr ngar maq lavteq laer, Yeqsur Kiristu teulof aertaq dawq gar jav lor laer tiqpov ghawq Jarlif lafkhoer le. Heu tiqpov taef maqngeur, Yeqsur Kiristu har lavtaq naeq nae ni teulof aer-euq jav lor laer, Kaqnaq meuq-eu aqma-aer ghaq-anr aqyawf lavtaq naeq nae jawr tiqjawr, nawr ngaq zaqlanr geuflar, ngaq zaqlanr geuflar nar, nawqbur maq lavtaq naeq laer, heugar Kaqnaq aqma-aer ghaq teunav nar-euq tanqshar tanqshar teunav ni janrluf-eu, aqdir dir ma Yeqsur Kiristu-aq teulof aer lar nmr jir ni geufma laer-euq aer-eu yawduq baw taef-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kiristu dov janr-aq lor maqdzanr-aq de, arcuiv shar sawr. Aernar, Naqir meuq-anr-euq miqcoeq lanrma, aqyawf aqli shir nae duqkhanq-aer laer baflar nae jawr tiqjawr, khoergawr miqcoeq lanrma ghaq ngoer ngoer-aer teunav ni noeqshaq, aqgawr baqpanq ler ler lar nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu jir ni le nae maqtanq shar ler-aq, lavdaef naeqlaf laer jir maqaer-aq, Yeqsur Kiristu gawr hawmawr nae hawshaq gaq-ar nae aqjeq janr laf, ngawrdan maqar can deuq tiqkhaeq naf laer nae, lavnaq-ar nae, bibaf kaq-ar nae, aqgawr shir taq-euq miqcoeq lanrma-euq zaq-eu ghaq-anr aqjeq janr laf, lavdaef naeq-a. Nawr ngaq zaqlanr geuflar laer, Yeqsur Kiristu tiqdawq jan ma laer gar nae, Yeqsur-euq mrjeq sharkawv, Yeqsur-euq nuinoeq nuidur, Yeqsur-euq zanrsanrkhof-anr aqdir dirma-aer aqdui aqmr caw shar caw luf-eu ma lor laer heugar bi sharnoeq mawf jeq aer le. Caercawq shar maqngeur, aer doer maqngeur, ngaeq doer maqngeur. Aerkhawf ni teulof mrluf-eu tsawrhaq jawr nmr, teulof mrluf-eu jav nmr, ngeur-a laf maqngeur-a laf laer, aqdui aqgar aqda guiqdawq nae ngaeq-eu gar, lawrlaf maeq-eu gar yagaq deuq shar sawr haw. Lawrlaf teugar teu-aq, Yeqsur Kiristu-euq kuiryar lafyar maqngeur-a. Yeqsur Kiristu-euq zanrdawq khofdawq maqngeur-a. Yeqsur Kiristu-euq lawr mrjeq sharkawv maqngeur-a. De nuinoeq nuidur jir ni maqngeur nmr, lawr maqngeur nmr. Nar teumirnae teulof ghae taqjan-anr, teulof ghae taqjan-anr shafdawq-awr paq ghae-a. Nuishawr paeq yawqha nae teulof janr-euq deuq ngaeqdov laf nar ngar dzaeq mr narni daq ga paq-aer nga. Ngamaf-anr teulof maershuir shuir nae shuir ur-aq laer nymq-mr yawq-awr yagaq luf-a. Lawrlaf nymq-mr yawq-awr yagaq-a. Lawrlaf teumirnae teulof ghae deuq khofdurni maershuir bishuir ur deuq jir ni, lawrlaf aqdui-aq nuijan-anr nae yawjeq ghae nymr laer teulof shaflar zaqlar mirnae teulof aqcawq har bif paw jer pyawr-ir luf laer, pyawr-ir luf laer, teulof aqcawq har bif lar nga laer aqcawq har shir lar paw jer pyawr-ir luf laer ngeur nar jir ni, ghawqshaq gaq jeq jir ni maqjav nya. Lawrlaf tiqjeq mirnae nga, aqdui-aq nuijan iq-eu jeq maqngeur ni pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq mirnae, lawrlaf pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq mirnae ma. Lawr, aer doer maqngeur ni ja doer maqngeur, teugar teu-aq pyeuf caeq der nya lor laer shar sawr lawq, shar sawr lawq. Aernae-euq nyiq kawv tiqkawv aqdui aqkar ya shar sawr-aq jeq nya laer ngeur nar, lawr, zanr-eu jeq guirjoeq yaq ardov aqyuif teughaq-euq mrjeq sharkawv lawrlaf, Yeqsur Kiristu aqyawf jawrgar nawq-eu nymr oe-ir nae, nawq-eu aqnyir ghaq jawrgar oe-ir nae-euq lavtaq naeq le ma laer aernae jawr tiqjawr, or nawr tov oe-eu, ngar nawq-anr ngaq nymr lafkhoer hageuf-eu maqgeuf-a laer maqgeur-a laer, teumirnae nawr dawq tiqdawq taef-aer laf nar khawf ni-eu, ngaq-euq yaqkhav taqler mae laer aqyawf-aq aernaeq-eu. Dawq teugar teu dawq Yeqsur Kiristu-anr yawrmar-euq khaq ler-euq nmr. Yeqsur Kiristu-anr yawrmar-euq tsaqler-euq nmr. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aer laf, aqyawf maeqnan caw tae luf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq, Irsaqleqlav zanrdawq luf-eu deuq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer nuijan teu huiq-eu mar tiqjawr mawr ghaq laer Yeqsur Kiristu aer-eu. Haeqdawq-eu dawq jir ni aqcoeqba ardanqbae nae aqda uqdawq aer lof-aer, aqyuif geuf teughaq Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur-eu, Irsaqleqlav zanrdawq luf maqngeur laer yawduq bawlar-eu mya. Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer tov lor-euq nuijan huiq ngar maqmawr haw-aq laer-euq lawrlaf, Yeqsur Kiristu marjawv ni byacaevni lawr, aqyawf maeqnan caw tae-eu tsawrhaq baqmaf baqmur deuq-anr aqyawf-aq aernaeq-eu jeq pyeuf-eu le lawrlaf. Aqjeq janr mirnae nga lawr, Yeqsur Kiristu aqdir dirma-aer lavtaq naeq nya mae, mrtaq naeq nya mae, mrnaeq nya mae, lavpyaeq naeq nya mae laer aqyawf jan-euq le. Oe-aer nae toeqciv le-aer nae, oe-aer nae aqlaf bafdav-aer nae, janrnaeq-aer nae taef maqngeur. Dawq nae ngaeq-aer khawf ni-euq Yeqsur Kiristu nae ngaeq nar pyeufler mae laer siqnya lawrlaf. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq aqjeq laer ghae la? Heulof toeqciv le-aer nae maqngeur nar lawrlaf, heulof-euq aqlaf bafdav-aer nae laer maqngeur nar, aqdui-aq maqtaqler-a. Guiqlanq maqkeuv-a laer tov lor noeq nya. Heu naeq-aer tafler nar jir ni aqda guiqdawq aermawf mya. Heugar heu aqcawq-anr mae-aer, Katolik zaqlanr deuq aer-eu ma. Lawrlaf Katolik zaqlanr deuq-anr lawr, mirtsaq daqmaq shaw nar, aqdui mirtsaq daqmaq shaw nar, jawrshar maqdov nya laer aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq laf laer nga. Aqdir dirma lawnmr lawr, aqmyan khawf ni-euq Yeqsur ghawrmawr mq yur dzaq-eu deuq nar nmr teu tiqjeq nga. Tiqdaq nar Yeqsur ghawrmawr yur dzaq-eu jar par jawr-eu deuq khawf ni-euq mq aqjeq janr nga, ur aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq laf laer aer nga. Lawr, aqdir dirma lawnmr, aqdui ghaq nuijan taq-anr nae Yeqsur Kiristu-euq shiqshaq yurdzaq yurdawr-euq teunavni teulof-aer huiq-eu maqpar jav-a. Teulof-aer aqdui-aq guiqlanq keuv-eu maqpar jav-a. Aerkhawf ni aqdui ghaq laer-euq baflav civ mr ghaq keuvni-aq, nuikhanr maqshir-eu jeq jav-a. Teu aqdui ghaq nuijan yawkhav maqyif le. Dawq nae taef-aer tov nae taef-aer aqdui ghaq lawrlaf maqtaqler-a laer maqsiq-aer tov lor noeq nga. Lawr, aerkhawf ni-euq tov lor noeq nga ler-aq, aqda guiqdawq tov tov nae jawr aqda guiqdawq-a, heujeq aqlaf nae bi toeqciv le laer maqsiq-aer tov lor janr nga. Aerkhawf ni tiqpav nav heujeq nar nya, heujeq nar nya, heujeq lavciv, heujeq lavciv nae aqcawq nae lawrlaf jav ghaq nya deuq nae, dawq nya deuq nae laer tov nae jav ghaq le nae lar taqler nya laer maqsiq-aer nga. Aqdui ghaq Miqyaer jan le lor, tsawrhaq jan le lor laer jir ni haeq gar shar sawr-awq. Teumirnae iqnan lawrlaf aqdui ghaq gharduq sawr geuf baq ghae jeq jir ngeur, daq ga lar baq ghae jeq jir ni aqjeq nya laer ngeur nar, lawr aqdui ghaq Miqyaer jan ma laer gar nae, lawr, Miqyaer nae aerlaf-euq dawq-anr aqdui ghaq maqmr caw maqshar caw. Aqcawq garjir-euq deuq, lawrlaf garjir-euq deuq aqjeq ghae taq-a. Khoernae ba aqda guiqdawq ha aqmyanni aqda guiqdawq huiqlar-euq-aq, heujeq zaqlanr ghawqmyani ghae-eu lawrlaf, aqda guiqdawq huiqlar-euq jawrduq-aq, Paershir jawr, aqdui Islam jawr, aernae lafbui zanr tawq tsawrhaq jawr le. Aqda guiqdawq baejir-aq lawrlaf, aqdui ha lawr, teu yawyaw jeq lawr, jeq-anr, jeq deuq maqjawr, Christian deuq maqjawr-a daqguq dawqbae jir-aq lawr la. Paershuir jawr, aqda Islam jawr, aernaeq-euq lafbui zanr tawq deuq jawr laer teulof jawrgar huiqlar le-aq daqguq dawq. Aernaeq-eu gawr tiqdeuq-anr nar aqjeq nga, paershuir zaqlanr deuq, aqyawf-aq zaqdeuq, aqcawq laer nga lawr la, tiqkawv maqyuf ler ni laer ngoer maqsiq-aer-euq laer cawqguir cawqguir jawr-eu maqsiq-aer laer-eu, khoerjeq mawrnya-eu jeq mawrnya laer maqsiq-aer nae jawr tiqjawr, ircuf maqngeuq-aq deugar teu nar nae shar la lawr la. Ircuf maqngeuq-aq deugar teu nar nae shar la lawr, aqda guiqdawq pyaq-anr heugar ircuf-eu arciv nyaef shir laer zaq or-eu jeq ghae nga laer nae tov shar lar nae, aqyawf aqzaq deuq-anr laef naeq bidawr laer irkanr maqsiq dawr byav shaeq nar jir ni lawr, ngoer-euq taqdir-a laer nae yawqjawr navluf teulof shar lar lawr. Aernaeq maqngeuq-aq gardan deugar teu jir ni lawr la, shar lar, maqnar tov-aer jir ni shar lar. Nymq-mr aqdui haq aqjeq-a, ircuf maqngeuq-aq gar Miqyaer lawrganr zanr janr laer ciqdav ciqdav taf taef nga, yajav laer mirnae laer ciqdav taf taef nga, zmq laer maqnoeq ya ni maqsiq nya deugar teu lawr la. Aqdui-aq zmq nya deugar teu maqzmq ma lawr, yawrma-euq awqshar shar yawr ghae nya deugar teu jir ni lawr la. Lawr, tov-aer yur taef taq-euq maqzmq. Aernar heugar jir ni, aqdui-aq Miqyaer-euq arbar dan maqngeur ni, daega tov-aer dan laer maqsiq-aer, khoerjeq bi dan laer maqsiq-aer tov bi dan deugar teu jir ni, aqda guiqdawq-aq lawr la tiqpawf-ir maqaer dov nae maqngeur lawr nmr, aqda guiqdawq tiqpawf-iq nuima lafkhoer lawr la maqkhaoq-ir nya deugar teu-aq lawr. Aqjeq janr mirnae nga laer nar nar, aqdui haq-euq nuijan aqgeu gar noeqtmq le, heugar daega-anr noeqtmq-a laq laer lawr la, aqdui haq aqjeq noeqtmq le laer deugar teu jir ni, iqnan aqdui haq sharsawr paq ghae jeq nmr lawr la, iqnan aqdui haq sharsawr paq ghae jeq nmr. Teumirnae-euq iqnan Yeqsur Kariqsuq nae heugawr guiryaq tiq yar ghaq jeq mr-eu aqyuif ghaq-euq mr ciqhuiq ciqmanr-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq daq ga lar-euq lof-aer, iqnan aqdui haq jir ni lawr la, teunav ni-euq poeq lawq-eu jeq, teunav ni-euq guiqlanq keuv-eu jeq jav ghaq gar nae, aqdui haq maqtaq poeq, aqdui haq maqha geuf ni lawr la, aqdui haq arpoeq arlawq maqtaq ni daef-eu deugar teu-aq, iqnan aqdui haq gharduq jir ni daq ga lar paq ghae jeq, shafdawr lar paq ghae jeq-a. Teumirnae teulof maqdaef ni-euq lawr la, aqdui haq daef par nya paq laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawq-eu yawq, nawqha nae jir bijawq-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer Aqda, Zaq, Saflar-eu yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae nae hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvdav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaq laer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav gui nae bidzeur naeq-awq. Aqmeq.